On demande trop, là, je suis immortal. Viens, je te ramène en Game Master de LoL. Oh putain. It's time. Allez. Vas-y, tu sais quoi, vas-y. Epic, Squeezie, s'il te plaît. Lucas, et c'est la dernière game, les gars, on donne tout pour cette game, on met toute l'énergie, let's go. Allez Gotha, Allez, j'aime les gars, beaucoup c'est la ta dernière. mentalité. J'adore ta mentalité, Gotha. Ça, j'aime. W, Gotaga dans le chat. C'est parti, c'est la dernière game du soir. Les petits, ce que tu dis, je leur dis, les gars, je vais rota pas, dites-moi si je dois rota. On m'a jamais parlé. Ah mais les rounds